Saluton! Mi estas japana esperantisto. Mi nur ŝercis. Mi nomiĝas Yuki, kaj mi estas origine el Japanio kaj nun loĝas en Aŭstralio. Hodiaŭ mi ne havas tempon por paroli pri mi mem, sed mi nur volas diri, ke Esperanto malgrandiĝos aŭ eĉ mortos, se la komunumo iĝas tro konservata kaj rifuzas iujn, kiuj volas diskuti la seksneŭtralan triapersonan pronomon ri. Ri, ne li, se mia prononco estas ĝusta. Mi ne estas radikala riisto, kiu intencas tute anstataŭigi la normalajn triapersonajn pronomojn li kaj ŝi nure per la pronomon ri. Tio estas ĉar iuj volas esti nomataj per sinjoro aŭ pronomo li, kaj iuj volas per sinjorino, fraŭlino aŭ ŝi. Do, kiam mi volas uzi la pronomon ri? Mi kredas, ke estas ĉefe tri kazoj, kiam oni devas uzi ri. Ekzemplo 1. Iu. Iu ĵus diris, ke ri malsatas. Fakte, la pronomo li estas fundamente, zamenhofe, tradicie kaj ankoraŭ de multaj personoj uzata por paroli pri nespecifa persono de nedifinita sekso. Nu, kiam sekso fariĝas problemo, oftas por homoj uzi tiu. Tamen, la pronomo li ne facile povas esti anstataŭigita per tiu, ĉar tiu normale estas konsiderata por voki iun alian ol la parolanton. Ekzemplo 2. Bebo. La infano ploras, ĉar ri volas manĝi. Zamenhof uzas ĝi pri infaneto, kiu estas tiel juna, ke la sekso ne gravas. Sed mi ne povas kompreni, kiel plenkreskuloj povas trovi ofendaj por si, kion ili ne trovas ofendaj por beboj, kiam oni uzas ĝi kiel neŭtralan pronomon. Ekzemplo 3. Nedumulo. Bell Nuntida estas talenta kaj bela kantisto el Tajlando. Dum sia aŭdicio de Thailand's Got Talent, ri unue kantis kiel knabino, kaj la homamaso miris, kiam ri transiris al vira voĉo. La uzado de li aŭ ŝi por nespecifa persono malinkluzivas nedumulojn. Ri ne estas fundamenta pronomo, sed memoru, ke la uzado de ĝi kiel seksneŭtrala pronomo ankaŭ ne estas fundamenta. La vortoj kiel Japanio, ŝati kaj koruso ankaŭ ne estas fundamentaj, sed nun multaj homoj uzas ilin. Al Esperantujo la tempo por uzi la pronomon ri ne venos. Ĝi jam venis. Dankon.